Arkadaşlar merhaba. Bugün size öksürük ve boğaz enfeksiyonu için bulduğum yöntemi anlatacağım. 2,5 yaşında bir oğlum var benim de. Oğlum ek gıdaya başladığımız günden beri maalesef ki çok sık hastalanıyordu. Çok sık boğaz enfeksiyonu geçiriyor ve çok sık öksürüyordu. Benim internetten bakıp da denemediğim hiçbir yöntem kalmadı diyebilirim. Zencefil balından tutturun. Tabi zencefille bal da iyi geliyor. Onu şimdi atlamamak gerekiyor. Öncelikle yani bu bitkisel yöntemleri denedim. Hepsini denedim. Onu belirtmek istiyorum size. Hiçbiri fayda etmeyince tabii ki yine çaresizce antibiyotik kullanımına başvurmaya başlıyoruz. Bu da bir anne olarak bizi rahatsız ediyor. Ben şimdi Bio'nun propolisini çok fazla duymuştum ve oğluma kullanıyordum. Yani yaklaşık 10 gündür kullanıyorum. Hiçbir şeyi eksik bir şekilde anlatmak istemiyorum. Çünkü benim de çok hassas olduğum bir konu çocuğumun hasta olması ve çözüm bulma arayışlarım. Propolisi düzenli olarak günde 10 damla veriyorum öncelikle. Propolisi vermeden önce hiçbir şekilde antibiyotik kullanmadan çocuğumun boğaz enfeksiyonu ve öksürüğü geçmiyordu. Ben de kendimce şöyle bir karışım yaptım. Bunun içerisinde, bu küçük kavanozun içerisinde birazcık zeytinyağı var. Önceden hazırlamıştım ama şimdi siz görün diye tekrardan malzemeleri çıkardım. Zeytinyağı ve bal var, propolis var ve bu kendi aktardan çektirdiğim çörek otu yağı. Taze çörek otu yağı. Ben öncelikle çörek otu yağımdan karışımıma birkaç damla damlatıyorum. Sonra propolis damlamdan. Evet, propolis damlam bu şekilde. Siyah kapaklı olanı kullanıyorum ben. Gördüğünüz gibi %30 oranında. Evet, %30 oranında olanı kullanıyorum. Propolisten de birkaç damla damlatacağım. Evet, propolisinden de birkaç damla damlatıyorum. Zaten baldan bir kaşık ilave ettim içerisine ve zeytinyağından da ilave ettim. Bu şekilde bir karışımı hazırlayıp yani bunu zaten içirmek çok zor çocuğa. Mümkün değil içmesi. Çünkü hem propolis acı hem çörek otu yağı acı. Ben bunu karışım yapıp çocuğumun boğazına 3 gün boyunca düzenli olarak sürdüm. Boğaz enfeksiyonunu atlattık. Şu anda hafif öksürüğümüz var. Öksürükte de yani tamamen geçmesi, hani 1-2 günde geçmesi öksürüğün hepimiz biliyoruz ki mümkün değil. Öksürüğü çıkardıkça, öksürdükçe çocuk atabiliyor sadece. Öksürükte de şöyle güzel bir etkisi oldu. Propolisin benim için. Şöyle öksürüğü attı, balgam olarak attı. Bir gün, yani 2 gün, 2 ya da 3 gün, 3 gün bile sürmedi boğaz enfeksiyonu, 2 gün sürdü. Öksürüğü de bugün başladı. Bugün 2-3 defa, normalde benim çocuğum hiçbir şekilde balgamını atamayan bir çocuktu. Antibiyotik tedavisi olmadan balgam çıkaramayan bir çocuktu. Propolisi pudingine kattım, verdim. Sütüne kattım, verdim. Bu sayede aynı zamanda bu karışımı boğazına sürekli günde 3 defa masaj olarak uyguladım. Şu anda öksürüğü bugün içerisinde 3 kere balgam attı ve bayağı bir rahat şu anda, çok şükür. Yani çocuğu çok sık boğaz enfeksiyonu geçiren annelere, çok sık öksüren annelere bu karışımı yapmalarını ben şiddetle tavsiye ediyorum.